El cuchillo se hundió en mi pecho como un rayo de sol traicionero en el desierto de tabernas. Pero no fue el metal lo que me mató, fue su voz. Susurrando, te quiero mientras yo mentía sobre todo. José. Con los ojos como pozos de aceite de oliva. Me miró fijamente en esa consulta improvisada junto al mar. Y supe que había cruzado el umbral de la verdad que tanto temía. Manuel. ¿Por qué me dices que estás bien si tu alma sangra como una herida abierta en la feria de Almería? Sus palabras fueron el primer latigazo de una tormenta que arrasaría con mis mentiras. Me llamo Manuel. Y en Almería, donde el sol quema la piel como un amante celoso, aprendí que los secretos son como las cuevas de las salinas, profundas, saladas y llenas de ecos que no mueren. Tenía 38 años cuando llegué a esta ciudad de arena y salitre. Huyendo de Madrid. De un pasado que olía a tabaco rancio y promesas rotas. Mi vida anterior era un tapiz de sombras, un matrimonio fallido con una mujer que nunca amé. Hijos que me miraban como a un extraño. Y un armario interior tan cerrado que ni yo podía abrirlo sin temblar. Era gay. Lo sabía desde que tenía 16. Pero en la España de los 80. Serlo era como bailar flamenco sobre brasas, hermoso. Pero quemaba hasta el alma. Almería me recibió con su luz cegadora. Sus playas vírgenes del Parque Natural de Cabo de Gata. Y un trabajo como profesor de literatura en un instituto olvidado en las afueras. Allí. Entre chavales que soñaban con ser toreros o influencers. Intenté reconstruirme. Pero las noches eran traidoras, el viento del levante traía recuerdos de toques furtivos en baños públicos. De besos robados en las ramblas que terminaban en vergüenza. Soñaba con un amor que no doliera. Pero el destino. Ese gitano caprichoso. Me trajo a José. Lo conocí en una tertulia literaria en la biblioteca municipal. Un rincón polvoriento donde olía a libros viejos y a café solo. Él era el moderador. Un hombre de 42 años con la piel curtida por el sol andaluz. Ojos negros que parecían haber visto el interior de las almas más oscuras. Y una voz ronca como el rasgueo de una guitarra flamenca. José era terapeuta. Especializado en traumas emocionales. Y su presencia llenaba la sala como el aroma del jazmín en una noche de verano. Hablaba de Lorca. De cómo el poeta había amado en secreto. Y yo. Sentado en la última fila. Sentía que cada palabra era un espejo roto reflejando mi propia fractura. Nuestras miradas se cruzaron por primera vez cuando cité un verso del poeta en Nueva York. El mundo es chico para mi desamparo. Él sonrió. Una curva sutil en los labios que me erizó la piel. Y después de la tertulia. Me invitó a un chato de vino en el bar de al lado. Hablamos hasta la medianoche. De la sequedad de Almería que curte el carácter como el viento al cabracho. De cómo el mar aquí es tan azul que duele mirarlo. No le conté nada de mí. Solo mentiras piadosas, que era viudo. Que Madrid me había agotado con su ruido. Pero en sus ojos vi algo que me aterrorizó, comprensión. Semanas después. El peso de mis demonios me aplastó. Una noche. Después de una discusión con mi exmujer por teléfono, ella exigiendo más dinero para los niños. Yo sintiéndome un impostor. Conduje hasta la playa de San José y me senté en la arena. Llorando como un niño. El mar rugía. Indiferente. Y pensé en acabar con todo. En dejar que las olas se llevaran mis pecados. Fue entonces cuando llamé a José. No sé por qué, su número lo había guardado de la tertulia.
Un acto impulsivo. Necesito ayuda. Le dije. ¿Y él? Sin preguntas. Me dio una cita para el día siguiente en su consulta. Un pequeño apartamento en el casco antiguo con vistas a la Alcazaba. Allí empezó todo. La primera sesión fue un baile torpe, yo en el sofá de cuero agrietado. Él en su sillón de mimbre. Con un bloc de notas que nunca usaba. Cuéntame. Manuel. ¿Qué te trae por Almería? Preguntó. Y su acento almeriense. Con esa R, arrastrada como grava en el desierto. Me envolvió como una manta. Mentí de nuevo, un nuevo comienzo. Nada más. Pero él no presionó, en cambio. Habló de la resiliencia andaluza. De cómo los moriscos habían construido fortalezas en estas tierras áridas para proteger sus amores prohibidos. Sus palabras eran un bálsamo. Y al final de la hora, cuando me despedí, su mano rozó la mía en un gesto casual que me dejó temblando. Las sesiones se convirtieron en ritual. Cada jueves, a las 5, subía las escaleras empedradas hasta su puerta, oliendo a romero del patio interior. Hablábamos de todo y de nada, de la feria de agosto, con sus farolillos y bailes que duran hasta el alba. De cómo el sol de Almería hace que los tomates sean los más dulces del mundo. Poco a poco, le conté fragmentos de verdad, el vacío de mi matrimonio, la culpa por mis hijos, el miedo a ser descubierto. Pero el secreto mayor, mi atracción por los hombres, el anhelo de un toque que no fuera fingido, lo guardé como un tesoro enterrado en las minas de Rodalquilar. José escuchaba. Siempre con esa mirada que parecía desentrañar capas de cebolla. Y a veces, en los silencios, juraba que oía su propio corazón latiendo al ritmo del mío. Una tarde de lluvia torrencial. Rara en esta tierra seca. El cielo se abrió como una herida y el agua azotó las ventanas. Yo estaba contando una anécdota banal sobre un alumno. Cuando de pronto, sin saber por qué, solté, José. ¿Tú has amado alguna vez de verdad? ¿De esa forma que te rompe? Él se inclinó hacia adelante. El agua goteando de su cabello. Y dijo, sí. Manuel. Y duele como el espino en la Semana Santa. Sus ojos se nublaron. Y por un instante, vi en ellos un dolor que reflejaba el mío. Me tendió un pañuelo. Y cuando mis dedos rozaron los suyos, el tiempo se detuvo. No fue un beso. No aún, fue un roce que prometía tormentas. Pero las mentiras crecen como algas en el mar, se enredan. Ahogan. Empecé a soñar con él. Sueños vívidos donde su cuerpo se arqueaba contra el mío bajo las estrellas de la playa de los muertos. Nombres que en Almería suenan a profecía. Despertaba sudando, con el corazón galopando como un caballo desbocado en la romería de la Virgen del Mar. Y en las sesiones, mi voz titubeaba. Mis ojos evitaban los suyos. Él lo notaba. Por supuesto, era terapeuta. No un tonto. Manuel. Hay algo que no me dices. Algo que te come por dentro. Y yo, cobarde, desviaba el tema hacia la poesía de Alberti. Hacia cómo el exilio duele más que la muerte. Entonces llegó la traición. Sutil como el veneno en un gazpacho frío. Una mañana,
En el mercado de la Plaza de la Constitución. Lo vi con otro hombre, alto. Rubio. Extranjero. Con una risa que cortaba el aire como un cuchillo serrano. Se besaban sin pudor. Allí entre los puestos de dátiles y aceitunas. Y el mundo se me cayó a los pies. ¿Era su amante? ¿O un paciente? ¿Como yo? El celos me quemó como el sol de mediodía. Y esa tarde. En la sesión. Exploté. José. ¿Tú entiendes lo que es amar en silencio? ¿O solo juegas con las almas rotas? Él palideció. Su rostro como la arcilla de las ramblas. Y murmuró, Manuel. No todo es lo que parece. Pero yo ya había huido. Dejando atrás la consulta y mis mentiras a medio desentrañar. Los días siguientes fueron un purgatorio de arena y sal. Almería. Con su belleza implacable. Se burlaba de mí, las playas de agua dulce se extendían vacías. Invitándome a confesarme al mar. Pero yo me encerraba en mi piso diminuto en el barrio de La Chanca. Rodeado de grafitis que hablaban de amores imposibles y revoluciones fallidas. Llamadas de mi exmujer me recordaban la farsa de mi vida anterior, los niños te echan de menos. Manuel. ¿Cuándo vuelves? Y yo colgaba. Sintiéndome como un traidor a dos bandos. José no me buscó, respeto profesional. Pensé. O quizás alivio por librarse de mi caos. Pero su silencio era un grito. Y en él oía el eco de mis propios secretos. Una semana después. El destino, ese andaluz terco, me obligó a enfrentarlo. El instituto organizaba un ciclo de conferencias sobre identidad y literatura en el sur. Y José era el invitado estrella. Me planté en la sala abarrotada. Entre profesores y alumnos que olían a colonia barata y sueños frescos. Con el corazón latiendo como un tambor en la procesión de la borriquilla. Él subió al podio. Impecable en una camisa blanca que contrastaba con su piel morena. Y habló de Góngora. De cómo el barroco esconde pasiones prohibidas bajo velos de palabras. Cada frase era un dardo, la identidad no es una máscara. Sino el coraje de quitársela. Lo miré fijamente. Deseando que leyera en mí como leía en los textos antiguos. Pero cuando sus ojos barrieron la sala. Los apartó. Como si yo fuera un espejismo del desierto. Después. En el ágape en el patio del instituto, con mesas cargadas de jamón serrano. Queso cabra y vino de la tierra. No pude evitarlo. Me acerqué. Con una copa temblorosa en la mano. José. Lo siento. Mi rabia no era por ti. Él se volvió. Lento como un toro en la dehesa. Y su mirada me desnudó. Manuel. Las sesiones son sagradas. Pero esto. Esto es personal. Hablamos en susurros. Entre risas ajenas. Y me contó fragmentos de su vida, viudo joven. Un amor perdido en un accidente de coche en la carretera de Mojácar. Años de terapia para sanar. Aprendí que el amor no pregunta permisos. Pero duele si lo niegas. Sus palabras eran un puente frágil sobre mi abismo. Y cuando rozó mi brazo. El mundo se tiñó de rojo como los campos de amapolas en primavera. Esa noche. Cenamos en un chiringuito en la playa del Zapillo. El mar lamía la orilla con susurros conspiradores. Y la luna llena iluminaba las mesas de madera astillada. Pedimos espetos de sardinas.
crujientes y ahumados. Y vino blanco frío que bajaba como un bálsamo. Hablamos sin barreras, yo le confesé el vacío de mi matrimonio. Como había fingido por años. Como Almería era mi huida final. Él escuchó. Y por primera vez. Vi lágrimas en sus ojos cuando le hablé de mis hijos. De la culpa que me roía como un ratón en el queso de Mahón. Manuel. No eres un monstruo. Eres humano. Y los humanos amamos con fisuras. Su mano cubrió la mía bajo la mesa. Un gesto simple que desató una avalancha en mí. Caminamos por la playa después. Descalzos en la arena fría. El viento trayendo ecos de cantes hondos desde algún tablao lejano. Nos detuvimos junto a una barca varada. Y allí, bajo el cielo estrellado como un manto de terciopelo, nos besamos. Fue un beso salado de mar y vino. Urgente como la marea alta. Con sus manos en mi nuca y las mías en su cintura. Sintiendo los latidos ajenos como propios. José. Tengo miedo. Murmuré contra sus labios. Yo también. Pero el miedo es solo el preludio del flamenco. Nos amamos esa noche en su apartamento. Con la ventana abierta al rumor del mar. Cuerpos entrelazados como raíces en la tierra árida de Almería. Fue tierno y feroz. Un desahogo de años de sequía. Donde cada caricia borraba una mentira. Pero el paraíso en esta tierra es efímero como una ola. Las semanas siguientes fueron un idilio robado, escapadas a las cuevas de Sorbas. Donde el eco de nuestras risas se perdía en laberintos de piedra, tardes en el balneario de Sierpe. Flotando en aguas termales que curaban no solo el cuerpo, sino el alma. José me enseñó a soltar. A bailar sevillanas en su salón con una botella de manzanilla. Riendo hasta que dolía el pecho. Y yo. Por primera vez. Me sentía visto. No como un profesor gris o un padre ausente. Sino como Manuel. El hombre que amaba a otro hombre sin vergüenza. Le conté mis sueños más oscuros. Mis anhelos de una vida compartida. Y él prometió, construiremos algo aquí. En esta tierra de guerreros y poetas. Sin embargo, las sombras acechaban. Mi exmujer, Elena, apareció un día en mi puerta. Con los niños a remolque, Pablo. De 10 años. Con ojos curiosos. Y Lucía. De 7. Aferrada a un peluche raído. Venían de visita sorpresa. Para ver si Almería te ha ablandado el corazón. Dijo ella con esa sonrisa afilada como un abanico de mantón. Los días con ellos fueron un torbellino de parques y helados en la avenida del Mediterráneo. Pero cada noche, cuando dormían, yo me escabullía a ver a José. Culpándome por la doble vida. Es temporal. Me decía. Pero el secreto pesaba como una cruz en la procesión del Viernes Santo. El conflicto estalló en la feria de Almería. Ese torbellino de luces. Música y vino que transforma la ciudad en un sueño febril. Habíamos planeado ir juntos. Disfrazados de anonimato en la multitud. Pero Elena insistió en unirse con los niños. Es tradición. Manuel. No seas egoísta. Así que allí estaba yo. Empujando el carrito de Lucía entre casetas de farolillos. Mientras José merodeaba en las sombras. Su mirada un faro en la noche. Nos cruzamos cerca del escenario donde sonaba un cante por bulerías.
Y por un segundo, nuestras manos se rozaron. Pero Pablo lo vio todo, papá. ¿Ese señor es tu amigo especial? Elena frunció el ceño, oliendo la tormenta. ¿Y esa noche? En el hotel. Me interrogó, ¿qué escondes? ¿Manuel? ¿Otro affair? Mentí de nuevo. Pero el daño estaba hecho, sus ojos, antes indiferentes, ahora brillaban con sospecha. José, herido por mi distancia, me confrontó al día siguiente en la playa de Cabo de Gata. El sol abrasaba, y las dunas nos rodeaban como testigos mudos. Manuel, ¿soy solo un secreto más? ¿O esto es real? Le grité. Ciego de pánico, ¿no entiendes? Tengo una familia. Responsabilidades. Esto fue un error. Sus palabras me cortaron, el error es mentirme a ti mismo. ¿Y a mí? ¿Se fue? Dejando huellas en la arena que el viento borró como mis promesas. Esa noche, solo en mi piso, bebí hasta el amanecer, odiándome por el cobarde que era. La ruptura fue un terremoto que resquebrajó Almería entera. Las cuevas de las Salinas, donde una vez habíamos susurrado promesas, ahora parecían tumbas blancas, el mar, antes cómplice, rugía acusaciones. Volví a las sesiones, pero como un fantasma, puntual, distante, contando banalidades sobre el instituto mientras él anotaba en silencio, su pluma rasgando el papel como un lamento flamenco. José. Lo siento, murmuré una vez. Pero él levantó la mano, aquí no. Manuel. Esto es terapia. No terapia de pareja. Su frialdad era un escudo. ¿Y yo? Herido. ¿Lo respeté, o fingí hacerlo? Elena se fue con los niños. Pero no sin plantar la semilla de la duda, si hay algo que deba saber. Dímelo ahora. ¿Por ellos? Su voz, templada por años de resignación, me partió. Llamé a un abogado en Madrid para discutir la custodia. Pero colgué antes de marcar, aterrorizado por perderlos. En cambio, me hundí en el trabajo, clases sobre el amor en la literatura española. Ironía cruel donde citaba a Cervantes y sus Quijotes amores imposibles. Los alumnos notaban mi sombra. Y uno, un chico tímido llamado Diego, me confesó después de clase, profesor. ¿Usted cree que se puede amar a alguien y odiarse a uno mismo al mismo tiempo? Sus palabras, inocentes, me barrieron, lo abracé, un abrazo paternal. Pero con ecos de mi propio caos, y lloré en el baño del instituto hasta que el timbre me salvó. José. Mientras tanto, se convirtió en un enigma. Lo veía en el mercado, comprando naranjas sanguinas con esa calma zen que lo definía. O en la plaza, charlando con vecinos sobre el próximo Festival Internacional de Cine. Una vez, en una proyección al aire libre de Vicente Ferrer en el Paseo de Almería, nos sentamos a 3 filas de distancia. La pantalla iluminaba su perfil. Y cuando la heroína hablaba de redención, juré que lo oí sollozar. Quise acercarme. Pero el orgullo, ese mal andaluz, me clavó al asiento. Después, en la oscuridad del parque,
Un malentendido me destrozó, lo vi abrazando al mismo hombre rubio del mercado. Celos ciegos me impulsaron a seguirlos hasta un bar de tapas en el barrio de los pescadores. Donde oí fragmentos. José. Necesitas cerrar ese capítulo. Manuel no vale la pena. ¿Era yo? Hablaban de mí como un error. El mundo se nubló. Y huí. Convencido de que José me había traicionado con chismes. Exponiendo mis secretos a un extraño. La furia me consumió. Al día siguiente. Irrumpí en su consulta sin cita. El corazón latiendo como un duende en una juerga. ¿Cómo pudiste? ¿Le contaste todo a ese cabrón? Mis mentiras. Mi familia. Mi amor por ti. Él se levantó. Pálido como la cal de las casas en blanco de Mojácar. Manuel. Cálmere. Ese hombre es mi hermano. Javier. Que vino de Barcelona a visitarme. ¿De qué hablas? Pero yo. Sordo a la razón. Lo acusé de todo, de jugar conmigo. De usar la terapia como anzuelo para almas perdidas. Eres un terapeuta falso. José. Lees secretos pero no los guardas. Golpeé la mesa. Derribando un jarrón de cerámica almeriense que se hizo añicos como mi confianza. Él. Con lágrimas en los ojos. Susurró, sal de aquí. Manuel. Antes de que te arrepientas. Salí tambaleándome. El eco de mi rabia rebotando en las escaleras como un lamento por Soleá. El aislamiento fue mi castigo. Me convertí en un eremita de las dunas, caminatas solitarias por el desierto de tabernas. Donde filmaban westerns que hablaban de duelos y redenciones falsas. Soñaba con José cada noche. Sueños eróticos y culpables donde su cuerpo era el único oasis. Una carta llegó una semana después. En papel grueso con su letra inclinada, Manuel. El secreto no es tuyo solo. Yo también mentí. No soy solo terapeuta, soy el hombre que te ama. Pero el amor no cura si hay veneno. Si quieres la verdad. Ven a la playa de las Negras al atardecer. La carta tembló en mis manos. Y el mundo se inclinó. ¿Qué secreto ocultaba él? Fui. Por supuesto. El sol se hundía en el Mediterráneo como una hostia en sangre. Tiñendo el cielo de rojos apasionados. Él estaba allí. Sentado en la arena. Con una guitarra española a su lado. No hablamos al principio, solo nos miramos. Y en sus ojos vi el abismo que tanto temía. Manuel. Siéntate. Hay algo que debí decirte desde el principio. Su voz era un río seco. Y cuando habló, el mundo se rompió de nuevo. José no era solo terapeuta, había sido sacerdote. Un cura joven en una parroquia de Granada que renunció a su hábito por amar a un hombre, su primer amor. Muerto en ese accidente años atrás. La iglesia me expulsó. Y Almería me acogió como a un hijo pródigo. Pero tú. Tú me recordaste que el amor no es pecado. Sino salvación. Lágrimas surcaban su rostro. Y yo. Atónito. Lo abracé. José. ¿Por qué mentir? Por miedo. Como tú. Miedo a que me vieras roto. Nos besamos allí. En la playa. Con el mar como testigo y el viento querín ecos de antiguas oraciones.
Pero la confesión trajo más tormentas. Elena llamó esa noche, Manuel. Pablo me contó lo de tu amigo. Si eres gay. Dilo. Pero no mientas más a los niños. Su voz era un filo. Y colgué. Sabiendo que el divorcio era inevitable. Que la custodia sería una batalla sangrienta en los tribunales de Almería. José me consoló. Pero su propio secreto lo carcomía, Javier. Su hermano. Era periodista. Y había oído rumores. Si sale a la luz mi pasado. Pierdo la licencia. Pero por ti. Lo arriesgaría todo. El dilema me aplastó, elegir el amor o la estabilidad. El clímax llegó como un siroco furioso. En una noche de tormenta. Con relámpagos iluminando la alcazaba como un juicio divino. Javier irrumpió en el apartamento de José. Hermano. Ese Manuel es un peligro. Me siguió. Me acusó. ¿Qué coño pasa? La discusión escaló. Voces como truenos, Javier exigiendo detalles. José defendiéndome con uñas y dientes. Yo llegué en medio. Empapado. Y lo vi todo, el puñetazo de Javier a José. No fuerte pero simbólico. Un hermano protegiendo a otro de un amor tóxico. Él te destruirá. ¿Cómo destruyó su familia? Gritó Javier. José. Con la mejilla enrojecida. Me miró, vete. Manuel. Esto es mi cruz. Pero yo no me fui, en cambio. Confesé todo, mis mentiras. Mi pánico. Mi amor. José. Sin ti soy nada. Javier. Atónito. Se marchó murmurando maldiciones. Dejando un silencio que pesaba como plomo. La tormenta pasó. Pero dejó ruinas. José renunció a su licencia voluntariamente. Un acto de coraje que lo dejó desempleado en una ciudad donde el trabajo es tan escaso como la lluvia. No puedo sanar a otros si miento sobre mí. Dijo. Y yo. Admirado. Prometí apoyarlo. Pero la realidad mordía, facturas acumuladas. Miradas curiosas en el mercado cuando Javier, fiel a su palabra de periodista, filtró anónimamente la historia a un tabloide local. Titulares sensacionalistas, es sacerdote gay en escándalo terapéutico en Almería. La homofobia latente de la España profunda se despertó, pintadas en su puerta. Llamadas anónimas. Y yo. Señalado como el seductor. Perdí alumnos que sus padres retiraron por moral. Elena llegó como un vendaval, voló desde Madrid con papeles de divorcio en mano. Exigiendo custodia total. Eres un peligro para los niños. Manuel. ¿Un amante terapeuta? Es enfermizo. La batalla legal fue un calvario de audiencias en el juzgado de la Plaza de la Constitución, donde abogados citaban leyes obsoletas y psicólogos expertos diagnosticaban mi inestabilidad. José testificó a mi favor. Su voz firme como una saeta, el amor de Manuel es puro, el verdadero escándalo es la intolerancia. Pero el juez, un hombre de mirada pétrea, inclinó la balanza, custodia compartida. Pero con restricciones, nada de parejas cerca de los niños. Salí de allí roto. Pero con un hilo de esperanza. En las noches oscuras. Cuando Almería dormía bajo su manto de estrellas indiferentes.
José y yo nos refugiábamos en la playa de las Negras. Ese rincón virgen donde todo había empezado. Allí, sentados en la arena, compartíamos silencios cargados de promesas. Manuel. ¿Valió la pena el dolor? Preguntaba él, trazando círculos en mi palma con su dedo. Cada lágrima fue un verso en nuestra epopeya. Respondía yo, besando sus cicatrices invisibles. El amor se profundizó. Se volvió humano, no solo pasión, sino compañerismo, cocinar paella en fogatas improvisadas. Leer García Lorca a la luz de la luna. Planear un futuro humilde como guías turísticos en las rutas del desierto. Pero el clímax final fue un regalo inesperado. Javier, redimido por la culpa, publicó un artículo en un medio progresista, El amor prohibido de un ex sacerdote, Lecciones de Almería. No era chisme, sino testimonio, de resiliencia. De cómo el sur español, cuna de poetas marginados, acoge a los suyos. El backlash se transformó en apoyo, peticiones en redes. Donaciones para una nueva consulta de José enfocada en la comunidad LGBT. Y hasta una invitación a hablar en el Festival de Cine. Elena, suavizada por el tiempo y las terapias que ella misma empezó, me llamó, Manuel. Los niños quieren conocerte. Con tu verdad. Tráelo a casa. Hoy. Un año después. Almería nos ha curado como sus aguas termales. José y yo vivimos en una casita blanca en el Cabo de Gata, con vistas al mar que ya no asusta. Los niños vienen los fines de semana. Y Pablo, curioso como un explorador, pregunta sobre el tío José con inocencia que desarma. Bailamos flamenco en las fiestas patronales. No como amantes escondidos, sino como hombres libres. A veces, en sesiones improvisadas en nuestra terraza, José me mira y dice, ya no hay secretos. Manuel. Solo nosotros. Y yo. Con el corazón pleno como un olivo cargado. Respondo, era el terapeuta a quien mentí. Pero ahora su mirada es mi hogar. En esta tierra de sol y sombra, donde el amor florece como el esparto en la arena, aprendí que las mentiras son cadenas. Pero la verdad, aunque duela como un espino, libera. Almería, con su luz implacable, nos vio nacer de nuevo, dos almas entrelazadas, en un baile eterno de pasión y perdón.